Ông quý chó. Ông chúng tôi chụp rẻ và cảm to và chậm nạc ca này tế vị thi sạm nạc ca. Sạm nạc ca được thay ní ông chậm rẻ. Từ sạm nạc ca sẽ đập được khay cầm bút xì mình chóp hơi nâng phần to phát đầm sẽ đập được khay cầm xã xây bầm rong đại miên hà trần niêm PTCW bầm bay rơi bay thật bầm phần làm chi sạm nạc ca. លោកត្រីឆៃក៏វិធីឡើងរីកាអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏អញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកវិធានសម្រាប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃនេះក្រឡាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសកម្មភាពនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធ មានវត្តមាន ដែលផ្ទាល់ពីបន្ទប់សកម្មភាពនីខិតលះបង់សិទ្ធរបស់លោកនួនជាបានប្រគល់ដល់ក្រឡាមជីរួចហើយ ហើយសាកសីដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្ខីកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកអ៊ុតសេងលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះ ហើយនៅថ្ងៃនេះមានសាកសីបំរុងមួយរូបដែលមានរហស្សនាម PTCW 787សាកសីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិត ឬញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដៃមុនពេលមកដល់សក្ខីកម្មសូមអរគុណលោកប្រធានអរគុណជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិន អង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី3ខែមិថុនាឆ្នាំ2015ដែលបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺចង្កេះឈឺក្បាលមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនេះថ្ងៃខាងមុខក៏មានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី3ខែមិថុនាឆ្នាំ2015 ដោយមេធាវីការពីក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថាការលះបង់សិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ឬសិទ្ធក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងភស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសកម្មភាពឬរូបខ្លួនឡើយបានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាព ជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី3ខែមិថុនាឆ្នាំ2015បាត់កត់សម្គាល់ថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជាមានអាការៈឈឺចង្កេះខ្លាំងមិនអាចអង្គុយលើពិបាកអង្គុយនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពនេះ ឯលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃប្រធាន86នៃប្រធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះ ជារួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពនេះក្រុមសាសកម្មការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសកម្មភាពពេញមួយថ្ងៃនេះក៏ឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសកម្មការនេះក្នុងអំឡុងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពសម្រាប់ថ្ងៃនេះប្រជាបន្តទៅនេះអង្គវាផ្ដល់វិធានការជូន
bản to ca tăng sâm nô đánh đầu chỉ bộ xã xây sống chơi lục mấy tử vi bây giờ cục bế Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honours. I have only a very small request for clarification. The next witness is TCW 887. Is that the only witness this week? Because we noted somewhere that TCW 855 might have been a reserve witness as well this week. So the request is it only 887 who is coming this week?
ហើយអង្គជំរះបានជម្រាបជូនរួចហើយដោយសារអង្គជំរះបានបញ្ជាក់ជូនឡើងវិញដោយសារអង្គជំរះបានជូនភាគីជូនដំណឹងភាគីតាមរយៈអ៊ីមែលរួចហើយអញ្ចឹងទីគឺនៅសប្តាហ៍នេះយើងធ្វើសំណាកាស្ដាប់លេខកម្មតែសាក់សីរូបនេះហើយនិងសាក់សីមួយទៀតដែលមានហៅជំនាញ ពីទីស៊ីដែលបយុ 8 ទៅ 7 ប៉ុណ្ណោះដោយសារស្ថានភាពនៃសាក់សីដតីទៀតនោះគឺមានបញ្ហាផ្ទាល់ខ្លួនដែលគាត់មិនអាចបញ្ជួមរួមបាននៅក្នុងសប្តាហ៍នេះហើយការពន្យាពេលសូមពន្យាពេលរបស់គាត់គឺមានរយៈពេលយូរអញ្ចឹងអង្គជំរះនឹងជួនដំណឹងទៅភាគីថាជាថ្មីបន្ថែមទៀតចំពោះកិច្ចដំណើរការសំណាកាដោយអង្គជំរះបានជម្រាបជូនអញ្ចឹងគឺថានៅសប្តាហ៍ក្រោយយើងបន្តធ្វើការសំណាកាពិភាក្សាដេញដោលលើអង្គហេតុការដ្ឋានរែងក្លៀ
ដែលនៅសេសសល់យើងនឹងធ្វើនៅចុងបញ្ចប់មកនេះថាមុនពេលសម្រាប់វិសមការរបស់តឡាការនៅចុងខែ 6 បាទសូមអញ្ជើញតំណាងថាបញ្ញាអន្តរជាតិ Thank you, Mr. President. Good morning to Mr. President, Your Honors, Council, and everyone in and around the courtroom. And good morning also to you, Mr. Uth Seng. At the end of the day yesterday, we were talking about the special unit for lazy people that you described in your statement. And I think what you said was that when the members of this unit were whipped by their unit chiefs, they were lined up so that other workers could watch. Is that correct? Did I understand your testimony correctly? And I think you also told us that they suffered no major injuries. Do you know whether they suffered minor injuries like bruises, cuts, welts, anything of that nature? And how did you feel when you were watching these workers being whipped by their unit chiefs? I think you also, I asked you whether you talked to any of your fellow workers about these whippings, and you said that these matters could not be discussed with other workers. Why couldn't these matters be discussed with your other workers, that is, the whippings? And what would happen if you made a mistake in that way by discussing the matter?
I'm going to read something else from your statement. This is Khmer page 00271407, English 0028-2355, and French 0048-2932-33. And this is what you said about the people who were being whipped. You said they had nothing to eat, so they had no strength to work. What did you mean by that? គាត់មិនមានកម្លាំងធ្វើការទេតើគឺលោកចង់និយាយថាម៉េចត្រង់ចំណុចនេះធម្មតាថាអ្នកចូលថាក្នុងកងពិសេសរបបគឺតិចជាងអ្នកដែលមិនមានកងពិសេសថារបបតិចជាងរបបហូបចាំថ្ងៃ So their food ration was less, and I think you also told us yesterday that their workload was more. Is that correct? I think you also told us yesterday that you took part, well, that you attended at least criticism meetings, and that this special unit for lazy people was discussed at the criticism meeting. Can you tell us what was said about the special unit for lazy people at the criticism meetings? ជំរាបក្នុងកងនីមួយៗចប់កម្មវិធីពេលល្ងាចម៉ោង 5 ឬក៏ 5 កន្លះអញ្ចឹងគឺគេហៅមកកងហ្នឹងគឺប្រជុំរួមទីទៀនស្វ័យទីទៀនតែហាក់ដូចជាគ្មានសមាជិកណាមានមតិយោបល់ទេព្រោះអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចហើយគេប្រជុំច្រើនជាកដប់កដប់តាមកងគេពេលល្ងាចហ្នឹង តែយើងមិនមានថាមិនមានគេឲ្យសិទ្ធនិយាយតែយើងហាក់មិនហ៊ាននិយាយព្រោះចាំតែស្ដាប់ផែនការប្រធានកងទៅគឺចប់ And during the course of those meetings, did the unit chief tell you anything about the special unit for lazy workers? So going back to the whippings that you described, you said that they were carried out by the two unit chiefs of this special unit, one male and one female. Did you ever see any authority figure try to stop these whippings from taking place? Did you ever hear about the unit chiefs being punished or disciplined in any way for beating their workers? Did you ever hear any announcements over the loudspeakers at the work site saying that it was unacceptable for unit chiefs to beat their workers? គឺដែលនិយាយថាមិនឲ្យមេកងប្រព្រឹត្តអំពើហ្នឹងមកលើ
ពលករទេມັນមានការផ្សាយឬក៏ផ្សព្វផ្សាយចឹងទេគ្រាន់តែមានជាបទចម្រៀងបទចម្រៀងរបស់បដិវត្តន៍ Can you tell us what that message is in the revolutionary songs that you've just described? សាចម្រៀងបដិវត្តន៍នឹងច្រៀងថាយ៉ាងម៉េចនិយាយអំពីអ្វីដែរលោកអាចជ្រាបប្រាប់បន្តិចបានទេបើខ្ញុំចាំគឺការតស៊ូរបស់យុទ្ធមិត្តទាំងឡាយដែលមកវាយនៅសមរភូមិមុខដែលជារាល់ដងគេចាក់យុទ្ធមិត្តសាយនៅលើនៅតាមការរដ្ឋាភិបាលយុទ្ធមិត្តសាយវាយតពាំងព្រីងអីចឹងតែខ្ញុំចាំបានប៉ុណ្ណឹង Okay, thank you. I'd like to turn now to the topic of the disappearances during night work. You mentioned those briefly yesterday, but I'd like to go into a bit more detail. And I will start by reading a quote from your statement. This is page 00271408 in Khmer. In English, page 00282355. And in French, page 00482933. And this is what you said. You said, quote, night work was a special thing because people disappeared from the other units during night. I saw them call people away at night. Then the next morning, I heard that people had been killed and thrown into a well. People who were called and taken away during the night were never seen to return. At the night work site, if they called someone a short distance away, about 4 to 10 meters, we would not be able to see, and it was an easy thing to arrest someone. I was very frightened then. I did not know when my turn would come. Unquote. Now, I think I heard you say yesterday that this happened on only one occasion that you recall. Is that correct? Did this happen on just one occasion, or did it happen on more than one occasion? កាលក្នុងកងរបស់ខ្ញុំកាប់ចិត្តកងរបស់ប្រជាជនគេថាប្រជាជនភូមិថ្មីដែលមានប្រជាជនភូមិថ្មីនិយាយរួមពួក17មេសាមួយក្រុមហ្នឹងគឺជាមានអ្នកជាប់នានាការជាទាហានជាស្អីស្អីច្រើនក្នុងថាជាប់នានាការយើងកាប់ដីចិត្តគ្នាអញ្ចឹងទៅដល់យប់ស្រាប់តែមានឆ្លប់ហៅ2 3នាក់ចេញទៅក្រៅយើងបានឃើញយើងចាប់អារម្មណ៍ថាប្រកបជាមានបញ្ហាគាត់ថាយកទៅសន្លប់តាំងណានោះយើងមិនដឹងទេគាត់ថាដឹងថាចេញទៅគឺមានបញ្ហាប៉ុណ្ណឹង And what you said I think was that you heard the next morning that they had been killed and thrown into a well. Who did you hear that from? Who told you that? អត់ទាំងវានិយាយលេងគ្នាគេទេតែយើងដើរកាត់ទៅលឺគាត់ថាគេចូលដងហ่าប្រហែលនេះមិញគឺប៉ុណ្ណឹង
And just to be clear, that conversation was between the chief of the youth unit and a member of the militia for the youth unit, is that correct? Do you remember how many people were taken away on that occasion? You also said, quote, I was very frightened. I did not know when my turn would come, unquote. Why were you frightened that your turn might come? You've mentioned that these people, I think, were called away by the militia. Can you tell us generally, were there militiamen or soldiers present at the work site on a regular basis? Were there armed men or women, people with rifles or other weapons present at the work site on a regular basis? I'd like to turn to another portion of your interview, and I will again start with a quote and then ask you from quote some questions. The page number here is in Khmer, 0027-1410, in English, 0028-2356, in French, 0048-2934-35. And I'll read you both the question and your answer. You were asked, quote, why were you constantly afraid that they would kill you, unquote. And this was your answer. Quote, because if we did not work, following instructions closely, we prepared ourselves to die. In the sub-district, there were security personnel who monitored. They carried clubs and knives, and the knives were covered with dried blood. So on our own, we became afraid of dying. Unquote. Can you tell us where and when you saw these security personnel carrying clubs and knives covered with dried blood? មួយរយៈនៅការដ្ឋានមួយមករាមិនតន់ជាប់ខ្ញុំបានប្រធានសហគមន៍សុំដកចេញមកនៅភូមិនៅភូមិគឺយើងបានជួបស្និទ្ធញឹកញយនិយាយទៅជួបញឹកញយជាមួយពេជ្ឈឃាតដែលឈ្មោះលុននឹងពួកគាត់នៅភូមិកងសៅខ្ញុំនឹងផ្ទាល់ហើយកងគាត់គឺមានសៀតដាវនិងដំបងនោះជាប្រចាំតែគួរឲ្យព្រឺខ្លួន
And do you know what position the person you've just described held, or what unit he belonged to, if any? ខ្ញុំគាត់ជាមេឆ្លោប្រចាំឃុំប្រចាំសង្កាត់កំពង់ថ្មហើយបុគ្គលិកគាត់ប្រមាណខ្ញុំពុំបានដឹងទេឃើញតែស្គាល់គាត់ច្បាស់តែម្នាក់ So other than that specific example, did you see other security personnel armed with clubs or knives? And you said that the security personnel were monitoring. What exactly did you mean by that? គឺមានឆ្លោបសម្ងាត់សម្រាប់តាមដានក្រោមផ្ទះនិយាយរួមឲ្យតែពេលយប់គឺមានសកម្មភាពពីតាមដានប្រជាជនភាគច្រើនប្រជាជនដល់7មេសាគឺគេតាមដានពីភាគសំដីសកម្មភាពការលួចដាំបាយដាំបបរគឺសកម្មភាពអស់ទៅនឹង Okay, I'd like to return to this person you've just mentioned, named Luân. And I'd like to read something that you say about him in your statement. And the page reference here is Khmer 0027-1440, English 0028-2357, and French 0048-2935. And this is what you said about him, quote, there was a chief executioner named Luân. He had a bicycle and he carried a sword on his bicycle. And then you say where he's living today. And then in 1970, you go on to say, in 1979 when the Vietnamese arrived, he was arrested and imprisoned. That's why he's still alive. Otherwise, the people certainly would have killed him without fail. He just arrived to live there several years ago. In that era, he was the chief of the Kampong Thmo sub-district militia. Now, in this quote, and I think also just a moment ago, you referred to him as, well, in this quote, you called him a chief executioner. A moment ago, you called him the executioner. Why do you describe him as the executioner? ដោយខ្ញុំនិយាយចឹងថាមានដាវមានដំបងប្រឡាក់ឈាមដាក់តាមកង់ហ្នឹងគឺដូចគម្រាមអ្នកដតីឲ្យខ្លោបផ្លាចឹងដែរ
So am I understanding you correctly that you describe him as an executioner because you saw him with these weapons with dried blood on them in his possession? Is that the basis of your description of him as executioner? And you've described him as the Kampong Khmer sub-district militia chief. How did you know that he had that position? បង្ហាញពីថាភាពខ្លាំងក្លាដែលមានដំបងមានដាវជាអ្នកជាមេបញ្ជាធិការគាត់បង្ហាញចរិតជាអ្នកខ្លាំងក្លា Did you ever see him at the first January dam work site, or did he have any role there, to the best of your knowledge? គាត់នៅទំនប់មួយមករាដែរទេឬក៏ថាតើគាត់ធ្លាប់បានទៅទំនប់មករាញឹកញាប់ដែរទេ Were you aware of him having any role in arrests? Lok men dang tu niti robos kot na muay no knong ka chap munuh te. Men dang te. Mr. President, with the chamber's leave, I'd like to show a document to this witness. The document is D166/156. I believe that it contains a description of the person that the witness has just been talking about, and I would ask that he look simply at the personal identifying information in this document to confirm that this is in fact the person he's just been speaking of. Thank you, Mr. President. I object to the prosecution showing this document to the witness. First of all, because I'm sure he has not anything to say from his own knowledge about the document, but more importantly, we have just established that Loon has nothing to do with the first January dam work site. It's very interesting what the witness has to say about Mr. Loom, but it doesn't fall in the segment of this trial. We're dealing with the first January dam and the working conditions there. If there's no connection whatsoever between Loom and the first January dam, then any questions in this line are out of the segment of this trial or out of the scope of the trial altogether. That's why I object. Mr. President, if I could just respond briefly. First of all, we believe that this person may be an upcoming witness in this case. For that reason, it would be important to establish that the person this witness is talking about is exactly the person we think may be coming to testify. As to the relevance point, that's one aspect of relevance, of course. As to the remaining relevance point,
the connection in our submission between this commune and the dam were close enough that in the same way that Wat Pharai Chuan Dek was almost inherently a part of the dam site, evidence about things that happened in this commune are at the very least relevant to what happened at the dam site. Just a request for clarification about the first remark. I apologize, Mr. President. When is this Loon coming to testify? Well, we believe that he may be 2TCW830. And that's, of course, the issue that I'm trying to settle by showing this document to the witness, whether he is, in fact, the same person. ខ្ញុំជួយលោកមេធាវីកងតំបន់សូមអរគុណលោកប្រធានតាមខ្ញុំស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សីអំបញ្ញមិញនេះនិយាយអំពីឈ្មោះលុនហាក់ដូចជាលុននោះផ្សេងពីឈ្មោះលុនដែលជាសាក្សីដែលត្រូវឡើងមកក្រោយដោយសារសាក្សីបានបញ្ជាក់ថាឈ្មោះនោះស្លាប់បាត់ទៅហើយពីរបីឆ្នាំមុនដូច្នេះខ្ញុំមិនដឹងថាជាបុគ្គលតែមួយឬក៏មានជាមនុស្សផ្សេងគ្នាបាទសូមអរគុណ Your Honor, I believe that it's highly likely that it is. Obviously, it's only the witness who can tell us after seeing the person's full name, which I'm trying to avoid saying, seeing where he now resides, which I'm trying to avoid saying, seeing the name of his family members, which I'm also trying to avoid saying, whether the person who gave this statement is in fact the same as the person that he's just been describing to us. បាទអរគុណព្រះបាទដោយសារនៅសេចក្តីជំទាស់របស់មេធាវីកាលពីក្តីក្នុងការដែលសហព្រញ្ញារងអន្តរជាតិស្នើសុំបង្ហាញឯកសារចំពោះសាក្សីហើយអរគុណព្រះជួយព្រមនឹងអនុញ្ញាតតាមដំណើររបស់សហព្រញ្ញារងអន្តរជាតិហើយនឹងប្រកបឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការយកឯកសារដាក់ជូនសាក្សីពិនិត្យហើយសាក្សីក៏ចាំបាច់ចេះបង្ហាញឈ្មោះជាសាធារណៈអីគ្រាន់តែអានទៅ ហើយដល់ព័ត៌មានតាមដំណើរសុំរបស់សហព្រញ្ញារងអន្តរជាតិហើយសូមរំលឹកសហព្រញ្ញារងអន្តរជាតិថាសហព្រញ្ញារងអន្តរជាតិរួមទាំងថាមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមរងរដ្ឋនេះមានរយៈពេលមួយព្រឹកមួយសិចសិនមួយវគ្គនៃសកម្មភាពនេះប៉ុណ្ណោះដូច្នេះនៅពេលវេលាតែ 30 នាទីទេ
So, Mr. Uth Seng, if you've had a chance to look at the highlighted name and the highlighted paragraph in that statement, if you could please not mention the full name, not mention any of the other identifying details, but just tell us whether this is the same person you've just been describing to us. Thank you, and perhaps the document should now be recovered from the witness. Thank you. Mr. Uth Seng, I'd now like to turn to a different topic, the Barai Chuan Dek Pagoda. Can you tell us what it was and what it was used for during your time at the first January Dam work site? And how did you learn that in 1979? And can you be a bit more specific when you say that they were digging graves to find gold? ឆ្នាំ 78 ជាជននៅភូមិបារាយចន់ដែករឺក៏មកពីភូមិណាភូមិណាហ្នឹងគេទៅជីកខ្មោចទៅរាវរកខ្មោចក្នុងរណ្ដៅហ្នឹងដើម្បីរកមាសរកវត្ថុមានតម្លៃដល់ចឹងទៅយើងបានដឹងនឹងល្បីដោយសារគាត់ទៅរកបានជាមាសមែន I'd just like to quickly read something from your statement about the Wat Barai Chuan Dek, Khmer page number 0027, 1409, English 0028-2355-56, and French 0048-2934. Quote, there was another major killing site at Barai Chuan Dek Pagoda. They played loudspeakers there while people were being killed. They brought the people to the front of the pagoda and killed them right there. Unquote. Can you tell us how you knew that people were killed in front of the pagoda? How did you learn that? ថានៅយើងខ្ញុំបាទនៅខាងត្រើយខាងស្រុកសន្ទុកគឺម្ខាងស្ទឹងហ្នឹងវត្តបារាយចន់ដែកម្ខាងគឺខាងសន្ទុកគឺលឺពេលមកឃ្វាលគោអញ្ចឹងយើងឮមេក្រូស្រែកច្រៀងតហឹងអឹងអាប់ទៅប៉ុន្តែយើងមិនដឹងថាគេធ្វើស្អីទេប៉ុន្តែអ្នកភូមិថាអ្នកមូលដ្ឋានដែលឃ្វាលគោជាមួយយើងហ្នឹងគេថាង
tầm miền chạm micro chẳng thì vay mình được hay tại chiếc ba lót đó chết sập bồng bồn nó cứ chiếc ba chẳng men tới khơi rồi đau thông thông hay nâng sạ sập And the people who were tending cows with you, who told you this, did they tell you how they knew that the loudspeakers meant that killings were taking place? គាត់ អាច ថា គាត់ លឺ សម្រែក ដែល ថា វាយ ទៅ ស្ទើរ គឺ គេ ស្រែក គាត់ និយាយ បាន តែ ប៉ុណ្ណឹង I'd just like to deal with one last topic which is the Cham families that you mentioned in your witness interview. And the citation here is Khmer page 0027 1411, English page 0028 2357, and French page 0048 2935. And you said, quote, "The Cham people were also killed during that era. One day when I was awakening, all the Cham in my village suddenly disappeared. There were 10 Cham families in my village, and of the 10 families, just one person was still alive. At that time, she was away working in the district mobile unit." Unquote. First, can you tell us approximately when this occurred, this disappearance, as you describe it? ខ្ញុំ បានឃើញ កម្មា អាវ ខោស ថា គេ បោះ ឲ្យ តាម ផ្ទះ មួយ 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 សរង ចាម គាត់ ថា ឃើញ យើង ដឹង ថា បោះ ចាម ហើយ ហើយ ដល់ ស្អែក ឡើង ទៅ ពេល ទៅ ហូប បាយ រួម ហ្នឹង គឺ មិន មាន ចាម ទេ គឺ អស់ ហើយ សរុប មក គ្រួសារ ចាម ទាំង 10 ហ្នឹង នៅ សល់ ម្នាក់ ដែល បាន ទៅ ការដ្ឋាន ចល័ត តំបន់ ស្ទឹង ថា 1 មករា ហ្នឹង នៅ រស់ ដាច់ 79 មក គឺ នៅ តែ ឯង អស់ ហើយ មិន ដឹង ថា ម្ដាយ ឪពុក ស្លាប់ ពី កាល ទេ អត់ ដឹង នៅ ដាច់ 79 គឺ មក តែ ឯង ចឹង ទៅ ក៏ បាត់ មិន ដឹង ជា ទៅ ណា មក ណា ទៅ ភ្នំ ពេញ ក៏ មិន ដឹង ឯ ណា មិន ដឹង ប៉ុណ្ណឹង So other than this one individual from your village who you met after 1979, did you ever meet or see any of the other Cham people from your village after 1979? Thank you, Mr. Uth Seng. Mr. President, I now pass the floor to the Civil Party lead co-lawyers with the chamber's leave. បាទអរគុណបាទផ្ដល់វេទិកាជូនទៅក្រុមសហមិត្តវិញនៅមុខតំណាងដើម
មិនដឹងរដ្ឋបវេនី Merci monsieur le président, bonjour à tous. Je cède la parole à mon confrère Van Peuf. សូមគោរពលោកប្រធានសូមគោរពលោកស្រីចៅក្រមនិងអង្គសាធារណការទាំងមូលជំរាបសួរពូអ៊ុតសេងខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនដែលត្រូវសួរពូនៅពេលនេះនៅពេលម៉ោងវគ្គចុងក្រោយនេះសំណួរខ្ញុំជាដំបូងដែលត្រូវសួរពូគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់ពូដែលព្រះអញ្ញាបានសួរហើយគឺមានលេខឯកសារ E3/5267 នៅក្នុង EN ជាភាសាខ្មែរ00271405 EN ជាភាសាអង់គ្លេស00282353នឹង EN ជាភាសាបារាំង00482931នៅក្នុងសំណួរចម្លើយនោះគេបានសួរលោកថានៅពេលដែលលោកទៅដល់ស្រុកកំណើតវិញតើគេឲ្យលោកធ្វើការអីខ្លះលោកបានឆ្លើយថាខ្ញុំមកដល់ប្រហែលមួយសប្តាហ៍ខ្ញុំត្រូវបានគេឲ្យជីកអាងនៅតាំងក្រសាំងខ្ញុំមិនចាំថាតើខ្ញុំធ្វើការនៅទីនោះអស់រយៈពេលប៉ុន្មាននោះទេខ្ញុំធ្វើការនៅទីនោះជាច្រើនខែទាំងប្រាំងទាំងវស្សាសំណួររបស់ខ្ញុំនៅត្រូវសួរពូថាតើពេលដែលពូទៅដល់ដំបងនោះតើគេចាត់ទុកពូជាមនុស្សប្រភេទណាជាប្រជាជនប្រភេទណាដែរបាទឆ្នាំ75ទៅដល់ដំបងហាក់ដូចជាមិនទាន់បែងចែកវណ្ណៈ17ឬក៏18អីទេគឺគេប្រមូលកម្លាំងកាលនោះក៏មិនទាន់ហូបបាយរួមដែរយើងមកទៅបានប្រធានភូមិចាត់តាំងឲ្យមកនៅឲ្យមកជីកស្រះជីកអាងនៅតាំងកសាំងអញ្ចឹងជាមួយប្រជាជនមូលដ្ឋានប្រជាជនចាស់ហើយយើង17មេសាហ្នឹងមានយុវជន3-4នាក់ទៅជួយបំពេញថាកម្លាំងក្នុងភូមិប៉ុន្តែខ្ញុំមិនចាំខែថ្ងៃដែលខ្ញុំបានអនុវត្តការងារនៅទីនេះទេបាទសូមអរគុណពាក់ព័ន្ធនឹងឯកសារមួយទៀតលោកប្រធានខ្ញុំសូមគឺឯកសារ D3/6/7.1.448.848នៅក្នុងកំណត់ស្ដាប់កំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់លោកដែរលោកបានឆ្លើយថាលុះដល់ឆ្នាំ1976ដល់ឬឆ្នាំ1977សហករបានចាត់តាំងឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើពលកកលើកទំនប់1មករាស្ថិតនៅស្រុកកំពង់ថ្មស្ថិតនៅភូមិកំពង់ថ្មស្រុកសំតុកខេត្តកំពង់ធំពលករដែលមកលើកទំនប់នោះមានចំនួនច្រើនម៉ឺននាក់ព្រោះទំនប់នេះជាទំនប់របស់ភូមិភាគសំណួរដែលខ្ញុំចង់សួរថាតើពូដឹងថាទំនប់នេះជារបស់ភូមិភាគដោយរបៀបណាអ្នកណាអ្នកប្រាប់ពូបាទក៏គុំកមាតនឆ្លើយតបនិយាយរួមគឺឲ្យតែមានច្រើនតំបន់មកគឺជាគេហៅភូមិភាគដូចទំនប់ធំមួយមួយល្មមៗគេហៅទំនប់តំបន់ហ្នឹងគឺតើក្នុងខេត្តកំពង់ធំមួយគឺគេហៅទំនប់តំបន់ដល់មានតំបន់42 43អញ្ចឹងមកគេហៅទំនប់ភូមិភាគបូកសរុបមនុស្សវាច្រើនម៉ឺននាក់សុំអតើពូដឹងទេតំបន់ដែលថាទំនប់នៅក្នុងភូមិភាគណាហើយពូបានដឹងឬមានអ្នកណាប្រាប់ពូថាមានដែលមានមេភូមិភាគឬប្រធានភូមិភាគមកទស្សនកិច្ចតំបន់ទំនប់មួយមករានឹងទេនៅសម័យនោះយើង
dương đăng đại sa bà bòn mê kro rô thang ngay cư châm riêng bà phong phía bay rối buôn rư gò tầm bòn sai bay rư sai pi dâng cư dương kì miên là kịp sọc sai tạch tuôi hà tầm nục phong phía bay rối buôn rư gò phong phía bay rối bay cư dương đăng đại khuôn anh oi tầm miên mà nước chả ân cư lọc bay những đăng những lưu khuôn ấy ba sông ở cuốn bẹp quan nâng chấm lai rồi bỏ phú bàn chá lai chú mùi nâng xa hạp riêng nhà ca phìm xa lâm anh đá trong trang xu bởi chạy bật thái phú bàn chá lai tha nơi không còn rồi bỏ phú để tơ bị phùm phú nó biến khí nha sàn sập nẹ xùm nô rồi bỏ chấm trang xu thả tá không chấm nào sàn sập nẹ nâng phú bọc sất rưu cầu miên sạch trái lia chú mùi nâng nó sàn sập nẹ nâng vì rồi mà còn cứ mình men chênh bị phùm từ xa xâm nẹ nông tế vì rồi cầm lăng chênh bị phùm tên bảo man từ bảo mô đông mà ta vỡ rẽ dụ vật chuẩn nóng cứ chùm rõ phùm nông sẵn cạt hồi từ dụ vật chuẩn tên ơ vỡ rẽ tí pi dụ vật chuẩn nóng cứ bảo mô đông nghệ bàn hay màn cái chai chỉ còn mình men chênh bị phùm từ chính vì phong miền cầm lăng xây cầm lăng pro nề ri cái nơi vẽ tí bay nề ri chẳng từ mình ai chích nghĩa bàn thì bạc bò sờ thò từ phần này sốm ở cồn hay ai chay to từ nương ở vây để pu bàn chay bìm sờ mình đá pu bàn mình chẹt tha càng nghĩa cứ cái chay ở pu phơ không bay nè nắng phơ chuồn cá ở hai pi mùi mai cúp từ mùi mai cúp cẩn là ta phan ca cái đại phu phơ nó bà sân trên miền nhà mật phơ mình hơi thà ta cái ao phu phơ to rồi về dụng tiền tới được coi mạch mà như vậy rồi ca nghe nông con phan ca từ tua pi và rẽ máu thì họ thà xàm sập mai chứng mà con nó những chạy kia tới bay cầm xàm sập nhẹ nó tạm bất còn ta tham mà mai kịp mới được còn mai kịp là nó chỉ càng nghe và chăm thằng ngày bao dương nhưng bên tai bên năng dương thưa rồi làm mồm trầm mong pram rồi còn mong pram cả là hay dương thưa rồi làm mồm trong vô bên tai nhầm chọn số ta pu biết rằng kết khơi bên nhẹ thưa bên hơi với ta ta kim miên ao thưa to tiệt đòi pe giúp được tê vào to khăn khnông con cứ dương trâu tại thưa ai rồi kiếm mồi khné chui khné mình bắt chăm càng như thế thì chạy khné chạy với bàn tay chui khné ai rồi khnông con và sống ở con hai pin sầm mảnh của pu ban chay phong đái bẹp phong từ nâng cột nạ càng nghe pu tha pu ban sáng kết khơi miên nẹt thưa càng càng than nô khla đái bàn đùl đời xa hơi hoạt ở cầm làng sùng đua chấm trăng xua thà tá pu sừng kê mưa là tật tập hiệp nhẹ để đua lúc cứ đời xa quạt phơi ca khang hồ cầm láng cứ rước qua đời xa rồi bò bà hà mình cột cồn mà bàn quạt đua vì một ngày từ một ngày cứ cầm láng căn tại chốt sỏi bò bà hà mình cột cồn bảo tự bọt chương lên xoay hay thả đại chương mà nó lì mũi chứ rụp bẹp quân nâng rồi bò bà hà nâng đá tu ai bình chạy bàn thế ta ở miền là nam mai rồi cô có dạng mạch đá bánh hà nam mai nơi đồng bọn chung vinh ca đất thán nó tu ai bình chạy bàn thế thì về được anh nam mai hát đôi chia cùng miền anh nam mai thì pro rồi pro bắt đáy bắt chương về tam việt tam cả
ចូលទៅបានពូទៅសម្រាប់នៅកន្លែងរោងដែលគេធ្វើទុកជូនថាតើខ្ញុំចង់សួរពីស្ថានរោងដែលគេធ្វើទុកនៅចម្ងាយនៅចម្ងាយប្រមាណម៉ែឬប្រមាណគីឡូពីការដ្ឋាននៅពូធ្វើនោះបាទបើសម្រាប់កងយុវជនខាងខ្ញុំវាប្រហែលជាមួយគីឡូ200ម៉ែត្រឬក៏300ម៉ែត្រពីការដ្ឋានយើងត្រូវដើរមកហូបបបទីកន្លែងរោងវិញហូបវិញយើងសម្រាប់តែម្ដង ពូអាចបញ្ជាក់បានទេរោងនោះមានសន្តានបែបនេះស្អាតបាតទេឬក៏រោងយ៉ាងម៉េចធ្វើអំពីអីហើយមាននៅពេលសម្រាប់ពេលយប់មានមុងចែកភួយអីឲ្យដែរទេបាទរោងវាគ្រាន់បើតែដំបូលយើងដំបូលដូចថារោងប្រវែង 100 ម៉ែត្រដេកសងខាងគ្នាទល់ជើងគ្នាអញ្ចឹងជិតតែដំបូលទេតែរនាបវានោះគឺកូនឈើរែងនិងលពាក់អញ្ចឹងទៅដេកជិតជិតជិតគ្នាអញ្ចឹងទៅកម្មសិទ្ធិមានរៀងខ្លួនអ្នកណាគ្មានមុងគ្មានភួយក៏តាមតំណើនោះទៅដេកកម្មសិទ្ធិសំខាន់គឺកម្មែលដាក់បបរនិងស្លាបព្រាធ្វើម៉េចកុំឲ្យបាត់ប៉ណ្ណឹងកម្មសិទ្ធិ ចប់ពកីពាក់ព័ន្ធនឹងរបបសម្លៀកបំពាក់វិញតើគេចែកឲ្យពូដោយរបៀបណាមានសម្លៀកបំពាក់ឬក៏ចែកជាស្បែកជើងឬខោអាវប្រមាណកាភ្លេដល់ពេលកំឡុងពេលពូទៅធ្វើការនៅទីនោះយារួម17មេសាពុំមានរបបអាវខោស្បែកជើង មានតតែសោះស្លៀកពីអាវវែងមកអាវដៃខ្លីខោវែងមកខោខ្លីគឺមានតែប៉ុណ្ណឹងបាទសុំអរគុណលោកប្រធានសុំអានលេខឯកសារមួយទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងចម្លើយរបស់គាត់ក្នុងប្រវត្តិហេតុស្រាប់ចម្លើយគឺឯកសារអឺ E3/57 67ដដែលគឺតែមានលេខ EN ជាភាសាខ្មែរ 00271407 EN ជាភាសាអង់គ្លេស 00282354 និង EN ជាភាសាបារាំង 00482932 នៅក្នុងសំណួរពាក់ព័ន្ធនឹងគេសួរថានៅក្នុងក្រុមមួយតើគេឲ្យលើកទំនុកដូចម្តេច គូបានឆ្លើយថាវាអាស្រ័យទៅលើទំហំដីក្នុងក្រុមមួយហ្នឹងគេលើក 3 ម៉ែត្រ 3 ម៉ែត្រប្រឡាយនៅពេលដែលគេចាប់ទុកថាយើងខ្ជិលគេនឹងយកទៅដាក់ក្រុមពិសេសមួយសម្រាប់អ្នកដែលខ្ជិលប្រសិនបើមិនប្រឹងធ្វើការនោះទេគេនឹងសម្លាប់ចោលខ្ញុំចង់សួរពូថាតើមុនពេលដែលគេចាប់ទុកឬក៏គេ គេទៅអ្នកថាខ្ជិលក៏បាទព្រោះថាវាហេវវាហត់ដោយថាយើងទម្រន់នឹងការងារអញ្ចឹងទៅម្យ៉ាងទៀតយើងដើរហើរខុសវិអង្គការវិន័យរបស់អង្គការអញ្ចឹងទៅគេប្រមូលគ្នាដាក់ក្រុមពិសេស បកកងពិសេសដែលមានទាំងនារីទាំងកងយុវជនហ្នឹងអាពិសេសហ្នឹង
ពីសេសតាមការសង្កេតរបស់ពូនៅការដ្ឋានថាតើពូមានធ្លាប់សង្កេតឃើញមានក្មេងៗតូចៗឬក៏កុមារអាយុក្រោម12-13ឆ្នាំត្រូវបានទៅធ្វើការឬក៏ទៅធ្វើពលកម្មនៅទីនោះដែរទេបាទពូមានសង្កេតឃើញទេបាទកុំបានតបឆ្លើយតប ឬក៏ពេលដែលត្រូវអង្គការរៀបឲ្យហ្នឹងគឺគេភាគច្រើនជានៅយុវជនមូលដ្ឋានបើ17មេសាគឺមិនអាចថារៀបអីបានទេបើមូលដ្ឋានចាស់គេអាចអង្គការទៅហៅទៅរៀបនៅកន្លែងសង្កាត់អីចឹងទៅ5គូ10គូអីចឹងទៅ ប៉ុន្តែມັນបានចូលរួមជាមួយអញ្ចឹងទេយើងគ្រាន់តែដឹងថាអូថ្ងៃនេះមានអង្គការរៀបឲ្យមិត្តខាងយើងពីរបីនាក់ដែរដឹងអញ្ចឹងបាទត້ອງបខំឬមិនបខំយើងអត់ដឹងជាសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំពាក់ព័ន្ធនឹងមនុស្សស្លាប់ពូបានលើកថាធ្លាប់បានឃើញមានអ្នកស្លាប់ឬ ត្រូវបានគេយកទៅសម្លាប់សំណួរខ្ញុំសួរថាតើបើនៅក្នុងភូមិក៏ដូចជានៅការដ្ឋានបើមានអ្នកស្លាប់នោះថាតើគេមានឲ្យធ្វើបុណ្យធ្វើទាននេះទេបើនៅសម័យនោះអ្នកដែលស្លាប់គឺយើងមិនដឹងទៅសាកសពនៅឯណាផងយើងគ្មានសិទ្ធិធ្វើបុណ្យធ្វើទានទេ ກ່ອນតែយើងឈឺសុំម្ដាយឈឺយើងសុំមកមើលក៏គេថាដែរមិនអីពេតចង់កិច្ចការងារហ្នឹងគឺយើងចង់ចូលរឿងមនុស្សខ្ជិលចង់ចូលកងពិសេសទៀតគឺអញ្ចឹងមិនមានសិទ្ធិតែខ្មោចយើងមិនបានឃើញផងបាទសុំអរគុណលោកទៀងខ្ញុំអស់សំណួរហើយបាទ បាទអរគុណឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្ដនការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការរួមរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំនិមិត្តសាក់សីនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សីរួមនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់ហើយអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្ដនការនេះនៅវេលាម៉ោង10កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ